Bapa di syurga, kami berterima kasih kerana kamu berada di sini. Dan kami kehausan dan kelaparan dan kami merindu kuasa Roh Kudus, firman-Mu yang dapat membawa kebebasan ke dalam hati kita. So Tuhan, kami berdoa pada pagi ini apabila kami menerima firman Tuhan, Roh Kudus, kamu buka hati kami semua di sini. Supaya kita boleh melihat Yesus dengan begitu jelas sekali. Supaya kita boleh memahami apakah kebangkitan Roh Kudus yang sedang berlaku di Malaysia, di Indonesia dan di dalam generasi pada hari ini. So Tuhan, kami menyerahkan diri kepadamu. Dalam nama Yesus kami berdoa dan semua katakan Amen, Amen, Amen. You know, 2 minggu yang lepas ataupun Ahad yang lepas ada seorang leader gereja yang datang kepada saya dan katakan, Pastor, saya ingin bertanya. Saya kata, apa soalan kamu itu? Dia kata, bagaimanakah rupa kebangkitan rohani untuk generasi saya hari ini? Dia masih sangat muda dia. Baru kahwin saja. Dan dia katakan, apakah bagaimanakah rupa kebangkitan rohani untuk generasi saya hari ini? Saya masih ingat 3 tahun yang lepas semasa kami berada di pandemik, semua orang tidak boleh keluar dari rumah kan. And then Pastor Sam telah memanggil untuk satu waktu di mana kita berpuasa dan berdoa untuk 21 hari. Saya masih ingat pada pagi itu pada pukul 6, semasa saya sedang bangun, saya sedang berdoa. Roh Kudus tiba-tiba beritahu kepada saya, bisikannya ialah ini, berdoa untuk kebangkitan rohani untuk muda-mudi di generasi di Malaysia ini. Dan saya sedang bertanya, Tuhan, kalau saya ingin berdoa untuk kebangkitan rohani, apakah rupanya di dalam kehidupan kami? So saya mulai dari umur belasan tahun. Saya sangat suka baca buku tentang kebangkitan rohani yang sedang berlaku di dunia ini. So saya akan baca tentang kebangkitan rohani yang berada di US, and then di China. Dan lepas itu, baru-baru ini saya mula bertanya dengan Tuhan, Tuhan, tentu adanya pergerakan Roh Kudus di Malaysia dan di Indonesia. Benar? Tentu ada. Tidak mungkin Tuhan hanya ingatkan orang-orang di Amerika dan lepas itu melupakan anak-anaknya yang berada di Malaysia dan juga di Indonesia. Betul? So semasa saya sedang membaca, saya lihat untuk sejarah-sejarah dan saya dapati buku ini. Alright. Buku ini, next slide. Siapa anak-anak Sarawak di sini? Adakah? Siapa dari Sarawak? Tak ada. Oh, tak adakah? Siapa anak-anak Sarawak boleh? Ya, okay. Alright, so saya masih ingat sekarang saya sedang membaca buku ini yang mengatakan tentang kebangkitan rohani yang berlaku di Malaysia melalui satu tempat di Bario. Di sinilah di tempatnya Sarawak. Dan ia berlaku pada tahun 1973. Bagaimana berlakunya kebangkitan rohani itu? Terdapat sekumpulan pelajar di sekolah, umur mereka 15 tahun saja. Dan seorang guru Christian Fellowship yang berada di sana. Mereka sedang melakukan ibadah mereka ataupun meeting mereka yang mereka langsungkan setiap minggu. Untuk buat apa? Untuk merancang tentang apa yang mereka akan mengajar di sekolah minggu setiap hari Sabtu dan hari Ahad. Dan pada hari itu, pada tahun 1973, Pastor Solomon Bulan, dia katakan dia berasa sebagai seorang guru pada waktu itu, dia katakan dia berasa seperti dia tidak cukup untuk melayani ataupun memimpin kumpulan Kristian di sekolah ini. Dan dia mulai beritahu dengan anak-anak murid di sana, dia kata, saya rasa saya tidak mampu lagi untuk memimpin kalian di dalam perjalanan rohani kamu. Tiba-tiba mereka terasakan satu hadirat Tuhan seperti angin sepoi-sepoi. Alright, yang memasuk sangat senyap, sangat ringan. Tiba-tiba dia katakan bahawa di dalam buku ini, pelajar-pelajar yang berumur 15 tahun itu mulai untuk berdoa. Sesuatu yang sangat asing
di dalam kumpulan mereka kerana kebanyakan mereka malu-malu aja. Bila berdoa pun senyap saja. Berdoa sampai tiada orang yang akan mendengarnya kan. Tetapi pada waktu dia katakan, tiba-tiba Roh Kudus datang, ada satu lawatan yang mereka tidak merancang. Dan dari situlah pelajar-pelajar ini mereka dipenuhi dengan Roh Kudus, dan di sekolah itu didapati bahawa mereka berdoa dengan begitu kuat sekali sampai murid-murid yang lain yang berada di asrama itu semua datang untuk menjenguk. Apa yang sedang berlaku? Kenapa tiba-tiba orang ramai yang sedang berdoa dengan kuat sekali? Lepas itu juga orang-orang di barrio yang berdekatan di sana juga datang dan dapat kumpulan di dalam yang semakin menambah, terdapat kumpulan yang semakin besar yang berada di luar. Dan dari sanalah kebangkitan rohani mulai merebak. Alright, dari sekolah mulai merebak ke kampung-kampung, dari Sarawak pergi ke Sabah. Lepas tu juga ada pergerakan Roh Kudus yang dibawa masuk ke Kalimantan, Indonesia. Semasa saya sedang membacakan buku ini, saya sedang berdoa. Hati saya ialah ini, Tuhan, lakukanlah sekali lagi. Lakukanlah sekali lagi di generasi saya hari ini. Di generasi muda-mudi, generasi anak-anak kami, supaya semua di antara kita akan memahami apakah itu lawatan Roh Kudus di dalam kehidupan kita. Dan dia tidak akan hanya berlaku dalam kebaktian, tetapi setiap hari semasa saya sedang bekerja di factory, semasa saya sedang mengajar, semasa saya sedang buat urus niaga saya, semasa saya sedang berada di sekolah. So untuk kita memahami bagaimanakah rupa kebaktian rohani, kita mau melihat firman Tuhan dari Kisah Rasul. Okay, I think you need to control my slides. It's not working. Kisah Para Rasul pasal 2 ayat 36. Alright, kita baca sama-sama, boleh? Alright, 1, 2, go. Jadi seluruh kaum Israel harus tahu dengan pasti. Semua orang katakan, harus tahu dengan pasti. Harus tahu dengan pasti. Tentang apa? Mari kita baca. Bahawa Allah telah membuat Yesus yang kamu salibkan itu menjadi Tuhan dan Kristus. Ketika mereka mendengar hal itu, hati mereka sangat terharu. Lalu mereka bertanya kepada Petrus dan rasul-rasul yang lain, apakah yang harus kami perbuat, saudara-saudara? Jawab Petrus kepada mereka, bertobatlah. Dan hendaklah kamu masing-masing memberi dirimu dibaptis dalam nama Yesus Kristus untuk pengampunan dosamu, maka kamu akan menerima karunia Roh Kudus. Mari kita sambung ayat 39 hingga 42. Sebab bagi kamulah janji itu, dan bagi anak-anakmu, dan bagi orang yang masih jauh, iaitu sebanyak yang akan dipanggil oleh Tuhan Allah. Dan dengan banyak perkataan lain lagi, ia memberi suatu kesaksian yang sungguh-sungguh, dan ia mengecam dan menasihati mereka, katanya, berilah dirimu diselamatkan dari angkatan yang jahat ini. 41, orang-orang yang menerima perkataannya itu memberi diri dibaptis, dan pada hari itu jumlah mereka bertambah kira-kira 3,000 jiwa. 42, mereka bertekun dalam pengajaran rasul-rasul dan dalam persekutuan, dan mereka selalu berkumpul untuk memecah roti dan berdoa. Apa yang telah berlaku di Kisah Para Rasul? Pada waktu ini, Yesus baru dinaikkan ke syurga. Dia sudah mati, dia sudah salibkan, dia sudah bangkit, lepas itu dia dinaikkan ke syurga kan. Tetapi terdapat satu arahan yang Yesus telah berikan kepada semua umatnya, pengikutnya pada hari itu, ialah sebelum kamu melakukan perkara yang lain, saya inginkan kamu untuk menunggu saya, supaya kamu akan dihantar Roh Kudus. Roh Kudus yang akan sentiasa bersama-sama dengan kalian semua. Apabila kita menerima Kristus di dalam perjanjian baru ini, kamu juga telah menerima Roh Kudus. Dan Roh Kudus
ialah kuasa yang telah membangkitkan Yesus daripada kematian, supaya kamu dengan saya boleh hidup di dalam perjanjian baru ini, supaya kamu dengan saya kita boleh mempunyai perhubungan dengan Tuhan yang begitu baik sekali, supaya kita boleh mengetahui apakah kehidupan yang berbeza selepas menerima Yesus, dan kuasa Roh Kudus yang telah membangkitkan Yesus sekarang sedang hidup di dalam kamu. Percayakah kamu? Percayakah kamu? Beritahu dengan orang di sebelah kamu, kamu lihat dia, lihat sangat cantik kan? Lepas tu beritahu dengan dia, Roh Kudus di dalam kamu ni. Roh Kudus yang hidup di dalam kamu itu, Roh Kudus yang telah membangkitkan Yesus daripada kematian selepas disalibkan. Itu sebabnya kami hidup dengan iman yang begitu berkuasa sekali. Itulah sebabnya kami boleh hidup sebagai seorang pemenang. So selepas Roh Kudus datang, apa yang telah berlaku? Apakah perjanjian Tuhan? Kalau kita semua buka Alkitab, tak ada dalam slides ya. Semua buka Alkitab dalam Yohanes pasal 16. Adakah? Yohanes 16. Okey, ayat 13 hingga ayat ke-14. Yohanes 16 ayat 13 hingga ayat 14. Maka katakan, tetapi apabila ia datang, siapa ia? Iaitu Roh kebenaran, ia akan memimpin kamu ke dalam seluruh kebenaran, sebab ia tidak akan berkata-kata dari dirinya sendiri, tetapi segala sesuatu yang didengarnya itulah yang akan dikatanya, dan ia akan memberitakan kepadamu hal-hal yang akan datang. Siapa ingin tahu hal-hal yang akan datang? Siapa yang ingin tahu hal-hal yang akan datang? Kepada mereka yang angkat tangan, biarlah iman kamu hari ini dipercaya dan Tuhan menunjukkan kepada kamu. Dan ia akan memuliakan aku, sebab ia akan memberitakan kepadamu apa yang diterimanya daripadaku. So ini adalah perjanjian Yesus kepada anak-anak pengikut-pengikut dia, dan katakan bahawa saya akan hantar Roh Kudus kepadamu, dan dia adalah Roh kebenaran. So bagaimanakah rupa kebangkitan rohani? Saya ingin katakan berdasarkan kepada Kirah Para Rasul di ayat 36. Poin yang pertama ialah ini, Yesus akan menjadi keutamaan pertama dengan bantuan Roh Kudus yang berada di dalam kami semua. Bagaimana? Kamu akan lihat Petrus, semua orang kenal Petrus di dalam Alkitab kan? Wow, dia adalah seorang yang sangat beriman. Dia adalah seorang yang sentiasa, kalau semua orang senyap, dia akan sentiasa yang menjadi seorang extrovert di kalangan pengikut-pengikut Tuhan Yesus. Tetapi kamu juga mendapati bahawa semasa Yesus ditangkap dan akan disalibkan, Petrus yang katakan, Tuhan, tidak kira apa yang berlaku, kalau sedunia tinggalkan kamu, Yesus, saya akan berada bersama-samamu. Tetapi pada waktu yang sama, selepas Yesus ditangkap, Petrus tidak kelihatan. Entah pergi dia mana, tak tahu. Lepas itu kalau ada orang yang bertanya dengan dia, kamu kenal, kamulah, kamu Petrus kan, kamu pengikut Yesus. Tidak, saya tidak mengenal Yesus. Tidak. You know, so dia telah menyangkal tentang ketahuannya kepada Yesus. Tetapi kamu tahu tak apa yang berlaku selepas dia menunggu dan dipenuhi Roh Kudus? Kisah Para Rasul pasal 2 memberitahu kepada kita, dia berdiri dengan begitu courageously, dengan begitu kuat, dan memberitahu semua orang tentang Yesus. Perubahannya ialah apabila kebaktian rohani datang ke dalam kehidupan kita, Yesus akan menjadi keutamaan pertama kita. Itu yang berlaku kepada Petrus dan kepada pengikut-pengikut Yesus pada waktu itu. Setiap perkara yang mereka katakan semasa mereka pergi ke Mamak, mereka sedang berbual, mereka sedang katakan tentang Yesus. Semasa mereka sedang stres dalam pekerjaan mereka, mereka sedang mengatakan tentang Yesus. Semasa mereka pergi ke pantai, mereka kan fishermen, mereka ke pantai, sedang bernyanyi-nyanyi di sana, mereka sedang berbual-bual tentang Yesus. Bila mereka pergi ke rumah Pastor Ersi untuk makan dan minum, mereka sedang berkata-katakan tentang Yesus. Yesus menjadi keutamaan pertama di dalam hidup kami semua.
Tetapi bagaimanakah rupanya untuk Yesus menjadi keutamaan di dalam hidup kami semua? Kalau kita melihat daripada sudut kebangkitan rohani. Untuk 3 tahun ini, hampir setiap hari saya akan berdoa, Tuhan, saya memerlukan kebangkitan rohani. Bukan hanya untuk saya, tetapi juga untuk gereja EPCC, juga untuk muda-mudi dan kalangan kanak-kanak. Setiap harilah saya berdoa, tetapi saya tidak tahu apakah pandangan ataupun rupa kebaktian rohani itu. Tetapi saya masih ingat buku-buku yang saya telah baca. Alright, dan banyak kali kesaksian yang diadakan adalah tumpu pada fenomena yang berlaku. Tetapi semasa saya sedang berdoa beberapa tahun ini, saya dapati bagaimana Yesus menjadi keutamaan pertama hidup saya. Tiba-tiba semasa saya sedang stres bekerja. Kamu tahu tak, bekerja sebagai seorang pastor juga ada stres. Juga ada stres. Kalau kamu tidak percaya, tanya dengan Pastor Elsie. So, di dalam waktu stres, saya dapati tiba-tiba mulut saya akan buka dan saya akan hanya memanggil nama Jesus. Tanpa kesedaran. Alright, tiba-tiba tanpa kesedaran, saya dapati ini sudah menjadi satu tingkah laku saya setiap kali saya rasa sangat stres. Saya dapati, kenapa saya tiba-tiba sekarang bila saya stres, saya akan memanggil nama Yesus di dalam office saya. Kenapa saya sedang memandu kereta bila saya sedang memikirkan tentang setiap pelayanan yang saya perlu lakukan. Saya sedang tiba-tiba memanggil nama Yesus. Saya kata, ini bukan Rachel yang dulu. Rachel yang dulu kalau stres, angkat telefon, panggil mentor, call dan berbual, komplain, lepas itu letak telefon. Tetapi tiba-tiba untuk beberapa tahun ini saya dapati, saya sudah mulai memanggil nama Yesus. Itu pertama. Yang kedua, saya menyedari tiba-tiba semasa saya sedang membuat jumpaan dengan jemaat-jemaat di gereja, kan kadang-kadang ada counseling dan kita akan makan, saya akan memulakan setiap sesi saya dengan mereka dengan berdoa. Itu biasa kan gereja, kalau pastor mesti berdoa kalau jumpa dengan jemaat. Betul tak? Tak ada yang kamu akan keluar makan dengan pastor, lepas itu makanan sudah datang, pastor itu makan langsung dan tanya dengan kamu. Tak ada kan? Kalau pastor itu lupa untuk berdoa, kamu mesti ingatkan dia. Pastor, doa ya, doa sebelum makan. Saya tahu kamu sangat lapar. Tetapi, saya dapati ada perubahan di dalam doa saya itu. Tanpa disedari, tiba-tiba satu hari saya tersedar bahawa semasa saya berdoa, saya akan menjemput hadirat Tuhan di dalam perbualan kami itu. Dulu semasa saya akan melayani jemaah, saya akan berdoa itu di dalam hati saya sendiri. Saya akan berdoa untuk orang sebelum saya berjumpa dengan mereka. Tetapi perubahannya ialah ini. Saya sekarang berdoa dengan kuat supaya orang yang saya sedang melayani, dia juga akan tahu bahawa sekarang kami sedang menjemput kehadirat Yesus bersama-sama dengan perbualan kami. Bagaimanakah rupanya kebangkitan rohani untuk kami semua di sini apabila Yesus menjadi keutamaan pertama? Boleh saya katakan kepada kalian, adakah kamu punyai pengalaman semasa kamu sangat stres dan kamu mulai untuk meragu-ragukan kebesaran Tuhan, tiba-tiba ada satu bisikan Roh Kudus yang mengingatkan kamu tentang satu ayat daripada Alkitab. Siapa yang punyai pengalaman seperti itu? Siapa di kalangan di sini semasa kamu sedang dalam pergumulan kamu itu, tiba-tiba kamu rasa bahawa iman kamu kecil sangat sekali. Tiba-tiba terdapat bisikan Roh Kudus yang beritahu dengan kamu, everything is going to be okay. Percayalah dengan Tuhan. My friends, saya ingin beritahu kepada kalian di sini, inilah lawatan Roh Kudus di dalam kehidupan kamu.
Inilah kebangkitan rohani di dalam kehidupan kamu setiap hari, di dalam perbualan kamu, di dalam pekerjaan kamu, di dalam kehidupan kamu, di dalam perhubungan kamu dengan boyfriend, girlfriend, ataupun perhubungan suami isteri, ataupun perhubungan ibu bapa dengan anak-anak. Kamu mesti sedar tentang bisikan Roh Kudus. Saya masih ingat, Ahad yang lepas semasa saya sedang berbualan dengan leader ini kan. Dia beritahu dengan saya, Pastor, saya pernah baca, saya pernah dengar tentang kebangkitan rohani yang berlaku di Sarawak. Dan dia katakan ada yang cerita yang mengatakan bahawa semasa mereka sedang berjalan di hutan, mereka sesak di hutan, tiba-tiba terdapat api yang terang yang membantu untuk mereka jalan keluar daripada hutan itu. Dan dia kata, tetapi bagaimanakah rupanya di generasi saya? Sekarang saya tinggal di Penang, tak ada hutan. Lepas itu langsung dia beritahu dengan saya sesuatu. Dia katakan, Pastor, ada satu hari semasa saya sedang berdoa di dalam bahasa roh, tiba-tiba ada dua kawan yang berada di sebelah saya. Mereka stopkan saya dan dia tanya, hey, kamu pandai bahasa dusun kah? Lepas itu dia beritahu dengan kawannya, tidak, saya tidak pernah berbahasa dusun. Saya bukan orang dusun. Dan mereka katakan, semasa kamu sedang berdoa dalam bahasa roh, kamu sedang bercakap dalam bahasa dusun dengan begitu lancar sekali, kamu sedang memuliakan Yesus di hadapan kami. Saya inginkan katakan kepada semua, kebangkitan rohani sentiasa bukannya hanya sesuatu yang sangat beremosi. That means, wah saya mesti menangis, oh saya mesti berjerit-jerit, oh saya mesti mempunyai satu pengalaman di mana saya betul-betul terimakan, rasakan hadirat Tuhan. Tetapi di dalam rutin kalian setiap hari, kebangkitan rohani adalah di mana terdapatnya bisikan dan pimpinan Roh Kudus yang sedang memimpin kamu. Boleh kamu imajinasikan dengan saya, esok dan minggu kalau kamu balik ke tempat kerja, terdapat masalah di tempat kerja. Biasanya kamu akan stres. Biasanya mungkin terlalu stres sampai masuk ke dalam tandas dan menangis. Ada kan? Ada yang working adult yang sangat stres, bergaduh-bergaduh di tempat kerja, tak boleh tahan masuk ke dalam tandas dan menangis. Ada kan? Mungkin sini tidak ada lah, tetapi di sidang bahasa English ada. Sini semua cool saja. Alright, tetapi tiba-tiba kamu ingat tentang firman Tuhan pada hari ini dan katakan, Tuhan, saya mau dipenuhkan dengan Roh Kudus, saya mau dipenuhi dengan Roh Kudus, saya mahu kehausan untuk kebangkitan rohani. Tiba-tiba terdapat bisikan Roh Kudus yang beritahu dengan kamu, pause, stop. Saya sekarang berada bersama dengan kamu dan Tuhan memberi kamu cara bagaimana untuk menyelesaikan masalah. Boleh berlakukah? Kamu percayakah? Karena Roh Kudus hidup di dalammu. Inilah cara bagaimana kita harus menjalankan kehidupan. Semasa boyfriend dengan girlfriend sedang bergaduh, pergaduhannya semakin hangat. Bolehkah pada waktu itu stop ketika? Dan lepas itu katakan, mari kita jemput hadirat Tuhan di dalam pertengkaran kami ini. Bolehkah? Boleh? Semua senyum-senyum, bolehkah? Boleh. Kenapa? Kerana ini menjadi satu pilihan di mana saya katakan, Tuhan, saya inginkan kebangkitan rohani. Poin yang kedua, poin yang kedua, apabila terdapatnya kebangkitan rohani, next slide, kita akan mengalami kelaparan akan kebenaran firman Tuhan. Siapa di sini kamu pernah mempunyai pengalaman, alright? Pengalaman di mana tiba-tiba kamu teringin sekali tahu di dalam situasi saya, apakah Yesus sedang katakan di dalam firman-Nya? Tiba-tiba saja,
mempunyai pengalaman itu, satu lintasan di dalam fikiran kamu itu. Apakah Yesus sedang katakan? Apakah firman Tuhan sedang katakan? Kalaupun ada di dalam kebaktian, kadang-kadang kan, kamu sedang mendengar, wah pastor ini sangat khotbah, macam sangat pandai saja tentang firman Tuhan, dan di dalam hati kamu, macam semua pun saya tidak tahu. Tetapi saya ingin katakan kepadamu, kamu dapati bahawa Roh Kudus sedang melakukan sesuatu, iaitu memberi kelaparan akan kebenaran firman Tuhan. Kerana kebenaran Tuhan itu dapat membawa kebebasan. Last year, tahun lepas, selepas sidang English keluar daripada mereka punya camp muda-mudi, tiba-tiba, beberapa orang dalam waktu yang berasingan datang jumpa dengan saya. Mereka katakan, Pastor, kami mesti mempunyai kelas pemuridan. Kami mau baca Alkitab. Kami mau belajar Alkitab. Saya katakan kepada mereka, bagus. Baik. Selepas camp, bagus. Baik. Kamulah sendiri baca di rumah. Pastor ini kamulah sendiri baca di rumah. Kalau boleh baca dari Kejadian sampai Wahyu. So, saya sentiasa beritahu dengan muda-mudi di sidang English, sebelum kamu mati, mesti buat ini. At least satu kali dalam hidupmu itu, baca Alkitab dari Kejadian sampai Wahyu. Setiap kali saya akan beritahu dengan mereka. Lepas itu, tahun lepas, saya dapati ada 3-4 orang datang kepada saya. Pastor, kami mesti belajar firman Tuhan. Pastor, bolehkah mengajar firman Tuhan? Dalam fikiran pastor ini, banyak kerja lah. Banyak kerja, banyak persiapan yang perlu dilakukan. So, saya beritahu dengan mereka, saya tahu kamu haus, kamu lapar untuk firman Tuhan. Kamu ingat, pada waktu pandemik, saya yang sedang berdoa kan, untuk kebangkitan rohani kan? Dan salah satu daripada tanda kebangkitan rohani ialah kami semua akan kelaparan untuk kebenaran firman Tuhan. Ini yang ditulis di dalam Kisah Para Rasul. Mengatakan mereka bertekun dalam pengajaran rasul-rasul dan dalam persekutuan. Lepas itu saya beritahu dengan mereka, saya boleh mencari material untuk kamu, tetapi kalau ada di antara kalian yang ingin memimpin, bolehlah. Kita boleh langsungkan. So ada 3 orang dari tim pemimpin muda-mudi datang kepada saya. Pastor, kami rela. Sangat serius mereka. Saya kata, okey, sekarang saya pergi cari material. Kerana tidak akan saya ajar, tetapi saya akan cari material supaya kalian yang akan ajar. Kerana kamu yang haus. Bagus kan pastor ni? Senang. Kita berikan kerja balik kepada mereka. Selepas pada waktu itu mereka mulai melancarkan, untuk ramai orang datang, muda-mudi di kalangan muda-mudi untuk datang untuk kelas ini. Saya masih ingat, saya bermesyuarat mereka dengan Zoom dan mereka katakan, Pastor, kalau adanya 10 orang, kami sudah sangat gembira. Tiba-tiba saya beritahu dengan mereka, kalau ini pergerakan Roh Kudus, kalau ini kebangkitan Roh Kudus, tentu ada ramai yang akan mempunyai kelaparan untuk kebenaran firman Tuhan. Kerja kamu adalah memimpin, kerja kamu adalah memulakannya. Tiba-tiba, satu hari, seminggu selepas pembukaan registration itu, mereka teks, sudah panik mereka. Mereka kata, Pastor, kami tidak cukup pemimpin untuk memimpin Bible study ini. Saya katakan, kenapa? Kami ingat mungkin hanya 10 orang saja yang datang. Sekarang sudah lebih daripada 20 orang yang akan datang untuk kelas ini. Dan kelas ini bermula hanya setiap Selasa pukul 9 malam hingga 10 malam. Tiada orang yang akan datang baca Alkitab dan masuk kelas Alkitabiah dari pukul 9 hingga 10 malam. Ingin saya katakan kepada kalian di sini, kelas itu bermula dari tahun lepas, sekarang masih sedang berlangsung. Masih sedang berlangsung, tidak berhenti-henti. Mereka akan membaca dan mengkaji Alkitab. Buku demi buku demi buku.
Dan mereka beritahu dengan saya, Pastor, sekarang sudah 40 lebih orang yang sedang menghadiri. Saya kata, bagus. Kenapa? Salah satu tanda ataupun salah satu rupa kebangkitan rohani, saya percaya di dalam generasi kita pada hari ini ialah terdapatnya kelaparan akan kebenaran di firman Tuhan. Kenapa? Kita lihat slide yang seterusnya. 1 Petrus pasal 2 ayat 2 hingga 3 mengatakan begini, dan jadilah sama seperti bayi yang baru lahir, yang selalu ingin akan air susu yang murni dan yang rohani, supaya olehnya kamu bertumbuh. Semua orang katakan bertumbuh. Dan beroleh keselamatan jika kamu benar-benar telah mengecap kebaikan Tuhan. Apa yang Tuhan sedang katakan? Bahawa kelaparan akan kebenaran firman Tuhan ini adalah pekerjaan Roh Kudus di dalam hati kita semua. Ia bukan sesuatu yang saya perlu, ayo Pastor Rachel kata sebelum saya mati, saya mesti baca Alkitab dari Kejadian hingga ke Wahyu. Masalahnya ialah saya tidak tahu bila saya akan mati. Kalau saya tahu, saya boleh jadualkannya di dalam kehidupan jadual. Bila saya hampir-hampir waktu 1 bulan sebelum saya mati mungkin. Ataupun 1 tahun sebelum saya mati, saya bacakan Alkitab. Tidak, masalahnya kamu tidak tahu bila kamu akan mati, kan? So, kebanyakan orang-orang Kristian pada hari ini, mereka mempunyai satu pergulutan. Pergulutannya ialah baca Alkitab. Bila baca Alkitab tak faham, bila baca Alkitab susah. Itu sebabnya di EPCC kami mempunyai kelas SPE. Supaya kita boleh berdaftar dan kita boleh bertumbuh. Kerana Alkitab mengatakan bahawa jadilah sama seperti bayi yang baru lahir. Kamu masih ingat waktu kamu bayi kah? Tak ingat? Tanya dengan ibu bapa kamu. Ataupun kamu lihat bayi-bayi yang lain yang berada di sini. Mereka mempunyai satu keinginan. Keinginan selalu hanya untuk susu. Mereka tidak kira apa situasi pada waktu itu. Mungkin ibunya sangat sibuk sedang bekerja. Ataupun ibu sedang shopping. Ataupun ibu sedang pandu kereta. Dia inginkan susu pada waktu itu. Itulah dia ingin. Kita semua pernah jadi bayi. Pada waktu bayi itu kita semua memang selalu hanya inginkan satu perkara, iaitu susu. Dan Alkitab sedang beritahu kepada kami semua di sini pada pagi ini. Guys, kamu harusnya selalu inginkan akan firman Tuhan seperti bayi inginkan susu. Saya dapati pada 3 tahun ini semasa saya sedang berdoa untuk kebangkitan rohani di dalam diri saya dan juga jemaat-jemaat di EPCC, saya dapati sesuatu perubahan di dalam diri saya sendiri. Saya tiba-tiba dapati bahawa bila saya buka Alkitab, saya ingin membaca dengan lebih banyak dan bukan hanya membaca, tetapi saya ingin kaji, saya ingin study apa yang Yesus ingin katakan. Dan saya dapati bahawa ini biasanya bukan saya. Kalau waktu lepak saya, apa yang saya mau lihat? Saya mau tengok drama. Itu waktu yang saya ingin untuk relax. Tetapi saya dapati bahawa dalam 3 tahun ini, waktu yang saya ingin relax, terfikir pula tentang saya, pergi baca Alkitab. Mungkin ada sesuatu di dalam Alkitab yang Tuhan ingin lakukan. Saya tahu ini bukan sesuatu yang menjadi natural di dalam hidup saya. Tetapi ini adalah pimpinan Roh Kudus yang hidup di kita semua. Kerana apabila saya mengetahui apa yang ditulis di dalam Alkitab, hidup saya berlainan. Ia akan membantu saya pada waktu saya berasa sangat kecewa. Saya akan mempunyai firman Tuhan yang membantu saya untuk bangkit di dalam iman supaya saya pasti bahawa Yesus yang saya sembah adalah Yesus
yang telah mati di kayu salib, dan Yesus yang telah bangkit, dan Yesus yang telah memberi Roh Kudus kepada saya untuk membantu saya mengetahui bahawa saya boleh hidup dengan iman dan bukan berdasarkan kepada situasi di dalam kehidupan saya. Satu pergelutan yang ramai muda-mudi di sini akan mengalami ialah sukacita saya bergantung kepada situasi. Kalau bos naikkan gaji, huyo, sangat gembira. Tetapi pada waktu tahun itu tiba-tiba bos kata ekonomi tidak bagus, semua orang tidak akan mempunyai bonus. Apa yang terlantas dalam fikiran kamu? Mungkin saya akan pergi cari kerja di kilang yang lain. Mungkin kerja itu akan memberi bonus. Ini bos tidak bagus, saya bekerja sangat tekun tetapi tak ada bonus. Tetapi kerana kamu mempunyai kelaparan dan kehausan teratas fikiran firman Tuhan, kamu tahu apakah perbezaannya? Semasa bos beritahu dengan kalian, tahun ini tidak ada bonus, hati kamu akan katakan, yes, amen. Kali ini saya boleh melihat bagaimana Yesus akan membuka syurga dan memberikan apa yang saya perlu dan apa yang saya inginkan dengan berkat yang lebih daripada apa yang company saya boleh berikan kepada saya. So, sukacita kami tidak bergantung kepada situasi dan kata-kata yang berada di dalam sekelilingi kita. So, saya ingin letakkan ini di dalam hati setiap orang di sini. Untuk mempunyai satu kebangkitan rohani, saya benar-benar percaya Roh Kudus sudah mulai bergerak di Malaysia dan di Indonesia. Alright, di Malaysia dan di Indonesia dan seluruh dunia. Dan kalau kami belajar tentang kebangkitan rohani, Tuhan sentiasa mulakan kebangkitan rohani dengan mereka yang muda-mudi. Iaitu kita semua di sini. Masih sangat muda kan? Hanya Venny saja yang muda, yang lain sudah tua nih. Dan hati kita, posisi kita kepada Tuhan pada pagi ini ialah, Tuhan, saya ingin dipenuhi dengan Roh Kudus. Saya ingin bantuan Roh Kudus untuk menjadikan Yesus keutamaan di dalam hidup saya. Saya ingin bantuan Roh Kudus untuk memberi saya satu kelaparan untuk firman Tuhan, supaya kamu akan melalui hidup kamu dengan perbezaan yang dahsyat sekali. Amen. Mari kita bangkit sama-sama. Thank you Jesus. You know, pada pagi ini semasa saya sedang berdoa untuk menyiapkan kita semua, saya rasakan ini yang Tuhan ingin lakukan, Roh Kudus ingin melakukan di dalam kalangan kita. Ada dua perkara. Perkara pertama ialah ini. Kalau pagi ini kamu katakan, Tuhan, Pastor, saya ingin dipenuhi dengan Roh Kudus dengan dapat pemberian Tuhan di mana saya boleh berdoa dalam bahasa roh. Kamu masih belum boleh berdoa dalam bahasa roh, tetapi kamu terdengar tentang doa bahasa roh, di mana semasa kami berdoa di dalam bahasa roh, firman Tuhan kata bahawa kamu akan berdoakan tentang kehendak Tuhan di dalam situasi, di dalam kehidupan kamu. Dan hari ini kamu ada kehausan dan kamu katakan, Tuhan, saya ingin dibaptis dengan bahasa roh. Di mana kamu berada, saya ingin beritahu dengan kamu, Roh Kudus bersama dengan kamu dan Dia yang akan membaptiskan kamu. So, semasa kami sedang menaikkan pimpin puji dan sembah, dalam hati kamu katakan, Tuhan, baptiskan saya. Saya ingin keluar daripada gedung hari ini dan boleh berbahasa dalam bahasa roh. Nombor satu. Okay? Yang kedua, kamu dengan cara kamu masing-masing, kamu beritahu dengan Tuhan, Tuhan,
Saya inginkan satu kebangkitan rohani. Saya inginkan satu kebangkitan rohani. Saya tidak akan menggunakan tenaga saya sendiri ataupun kebijaksanaan saya sendiri untuk mengutamakan Yesus tetap dalam kehidupan saya, tetapi saya perlukan bantuan Yesus. Saya perlu bantuan Roh Kudus untuk membantu saya di dalam setiap rutin kehidupan saya, di mana Yesus akan menjadi keutamaan, di mana saya akan lapar untuk firman Tuhan. Kalau ini doa kamu pada hari ini, saya ingin memanggil semua orang angkatkan tangan kepada Tuhan dan katakan, Tuhan, datang penuhkan saya. Roh Kudus, datang penuhkan saya. Roh Kudus, datang penuhkan saya pada hari ini. Thank you, Lord. Shikiliando loroloroloma, shikiliando Lord. Shikiliando loroloroma, shikiliando loroloroma. Shikiliando mengikuti kebaikanmu, mengejar hadimu dalam hidupku, membawa sambaku, menyatakan kebesaranmu, mengejar harimu di dalam hidupku. Mari kita sembah Tuhan pada pagi ini. Oh Roh Kudus, biarlah memberi kehausan, kelaparan untuk setiap orang di sini, hanya untuk mengejar Yesus di dalam kehidupan kita. Pada pagi ini, kalau ini kerinduan hatimu, dan katakan, Tuhan, Roh Kudus, Roh Kudus, kamu penuhi saya dengan bahasa roh.
Di mana kamu berada pada saat ini, saya ingin kamu katakan, Tuhan, beri saya anugerah ni supaya saya boleh berbahasa dalam bahasa roh. Dan setiap orang dari kiraan 1 hingga 3, kami semua akan berbahasa dalam bahasa roh. Dan kami biarkan Roh Kudus yang akan bergerak di tempat ini. Okey, kalau pada pagi ini kamu katakan, Tuhan, saya ingin berbahasa roh, kamu angkat tangan saja di mana kamu berada. Dan setiap kali, setiap orang berbahasa dalam bahasa roh, Roh Kudus yang akan bergerak. Are you ready? 1, 2, 3. Shikiliandoloroloma, siliandoloroloma, sikiliandoloroloma, shikiliandolor. Kiliandoloroloma, siliandoloroloma, shikiliandoloroloma, siliandoloroloma. Kiliandoloroloma, shikiliandoloroloma, siliandoloroloma, shikiliandolor. Kiliandoloroloma, siliandoloroloma, shikiliandoloroloma. Oh, Roh Kudus datang baptiskan, memberikan pemberian bahasa roh pada pagi ini. Shikiliandoloroloma, siliandoloroloma, kiliandoloroloma, shikiliandoloroloma, kiliandoloroloma, shikiliandoloroloma, siliandoloroloma. Oh Tuhan, pergerakan yang luar biasa sekali, pergerakan yang luar biasa sekali. Shikiliandoloroloma, shikiliandolor. That's right, berdoa, buka mulut kamu dan berdoa dengan begitu kuat sekali dan katakan, Roh Kudus, penuhkan saya, Roh Kudus, penuhkan saya, Roh Kudus, penuhkan saya. Shikiliandoloroloma, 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 shikiliandolor. Kiliandoloroloma, shikiliandoloroloma, shikiliandoloroloma, kiliandoloroloma, shiliandoloroloma, kiliandolor, shiliandolor, shiliandoloroloma, shiliandoloroloma, shikiliandoloroloma, shikiliandoloroloma, kiliandoloroloma, shiliandoloroloma, kiliandolor. Thank you, Jesus. So good, so good, so good, so good. Ada di kalangan kamu yang tidak pernah berbahasa roh, pada pagi ini kamu sudah menerima bahasa roh, kan? Saya boleh melihat dari sini ada yang sudah mulai berbahasa roh. You know, saya ingin katakan kepada kamu, bahasa roh ini kamu tidak akan kehilangannya. Okay? Kamu boleh on, kamu boleh off. Kita boleh stop sekarang untuk berdoa. Lepas itu dalam kiraan saya katakan 1, 2, 3, kamu berdoa sekali lagi dalam bahasa roh. Kamu akan dapati bahawa kamu masih ingat bahasa itu. Mau kita try sama-sama? 1, 2, go. Shikiliandoloroloma, siliandoloroloma, shikiliandolor. Siliandoloroloma, shikiliandoloroloma, kiliandoloroloma, shikiliandoloroloma, siliandolor. Oh, Holy Ghost, more, more, more. Oh Tuhan, lebih lagi, lebih lagi, lebih lagi, lebih lagi. Lawatan yang lebih lagi pada pagi ini. Lebih lagi, Roh Kudus. Roh Kudus, kami inginkan bahasa roh. Roh Kudus, penuhkan kami sama, dari depan hingga belakang, dari kiri hingga kanan. Roh Kudus, lebih, lebih, lebih lagi. Shiliandoloroloma, shiliandolor. Oh Tuhan, lebih, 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 lebih lagi. Roh Kudus, lakukan pekerjaan-Mu pada pagi ini. Shiliandoloroloma, shiliandolor. Kiliandoloroloma, shiliandoloroloma, kiliandoloroloma, shiliandoloroloma, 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 shiliandolor, kiliandoloroloma, shiliandolor.
beri tepukan kepada Yesus Kristus. Oh, thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you God. Shikiliando Lord. Kiliando Lord. Shiliando Lord. Shiliando Lord. Shiliando Lord. Oh, Roh Kudus. Roh Kudus datang melayani setiap orang di sini, termasuk mereka yang berada di online. Terdapat sembuhan di hati yang sedang Tuhan lakukan. Terdapat sembuhan fizikal yang sedang Tuhan lakukan pada pagi ini. Oh Jesus, Shikiliando Lord. Oh, urapan yang baru, kuasa yang baru. Shiliando Lord, Shiliando Lord. Tuhan, penuhkan kami. Penuhkan kami dengan Roh Kudus pada pagi ini. Kerana kamu telah memberi Roh Kudus kepada kami di sini. Dan kamu katakan bahawa Roh Kudus akan menunjukkan kepada kami tentang Yesus. Roh Kudus akan membantu kami untuk mendengar kata-kata Yesus. Roh Kudus akan memberi kelaparan, kehausan untuk firman-Mu. So Roh Kudus, lakukanlah di dalam hati kami setiap di sini. Kalau pada pagi ini kamu katakan, Roh Kudus, saya ingin dipenuhkan. Saya ingin dipenuhkan dengan Roh Kudus. Saya ingin mengalami kebangkitan Roh Kudus di dalam hidup saya. Di mana kamu berada, kamu angkat tangan kepada Tuhan dan katakan, Tuhan, Tuhan, bekerjalah di dalam hidup saya mulai hari ini. Bekerjalah di dalam kehidupan saya mulai hari ini. Saya inginkan kebangkitan rohani. Saya ingin kebangkitan Roh Kudus di dalam hidup saya. Di dalam hidup saya. Oh, thank you Lord. Shiliando Lord. Oh, thank you Jesus. Thank you God. Bapa di syurga, pada saat ini kamu melihat tangan yang berada, yang diangkat kepadamu. Inilah kerinduan hati kami di sini. Kami ingin melihat kebangkitan rohani di dalam hidupan kami sendiri. Kita ingin melihatkan kebangkitan rohani di EPCC. Tuhan, kita ingin melihat kebangkitan rohani di Malaysia. Tuhan, kita ingin melihat kebangkitan rohani di Indonesia. Kerana kami tahu Tuhan, kamu sedang melakukan pergerakan yang luar biasa sekali. Luar biasa sekali. So Tuhan, ajari kami setiap hari bagaimana untuk meletakkan Yesus sebagai keutamaan di dalam hidup kami. Biarlah kami mempunyai kehausan firman untuk firman Tuhan yang begitu luar biasa sekali. Pada pagi ini saya berdoa Tuhan untuk setiap orang yang berada di sini. Apabila kita membaca firman Tuhan, biar kami mempunyai wahyu yang baru. Wahyu yang baru, cita yang baru, urapan yang baru, kebenaran yang baru. Kerana kami tahu Yesus yang kami menyembah adalah Yesus yang mati, disalibkan tetapi sudah dibangkit. Oleh sebab itu kita boleh jalankan hidup dengan kebenaran Tuhan. So Jesus, let there be freedom in our hearts. Biarlah mempunyai kebebasan yang luar biasa di dalam fikiran kami semasa kami sedang membaca Alkitab. Sukacita yang luar biasa apabila kami sedang membaca Alkitab. Lakukanlah sekali lagi di dalam generasi kami semua. In Jesus name. Dan semua orang katakan Amen, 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 Amen. Wow. Semua rasakan hadirat Tuhan kan? Yang sangat luar biasa. Siapa yang tidak pernah berbahasa roh tetapi pagi ini kamu tiba-tiba berbahasa roh, boleh angkat tangan kah? Okay, one. Ada lagi kah? Okay, ada kadang-kadang kamu rasa tidak pasti, tetapi saya ingin katakan kepada kamu, langsung berbahasa saja, berbahasa roh. Setiap hari berbahasa roh. Mandi pun boleh berbahasa roh, okay? Mandi, pandu kereta, semasa di bas, semua boleh kerana Tuhan sedang bekerja.
Amen. Amen. So ada sesiapa yang ingin didoakan, kamu boleh maju ke depan. Pastor Ersi dengan lead team semua berada di sini untuk melayani. Tetapi yang lain kamu boleh balik dan have a fruitful, victorious week. Amen. Alright, mari kita beri tepukan kepada Yesus satu kali lagi. Ajaib perbuatanmu yang telah kau nyatakan bagi diriku. Ku kagum akanmu, akan kebaikanmu, oh, hidup baru kau beri. Kau telah ubah, kau telah ubah rataku jadi tarian, oh, hapuskanlah dosa dan masa laluku. Katakan, hidupku jadi lebih dari pemenang. Ku bersuka, sekarang ku bernyanyi. Ku berikan hidup bagimu, bagi kemuliaan-Mu. Sorak kemenangan kau berikan bagiku. Hidupku takkan sama lagi, ku jadi lebih dari pemenang. Besar anugerah-Mu, ajaib perbuatan-Mu yang telah kau nyatakan bagi diriku. Ku kagum akan-Mu, akan kebaikan-Mu. Hidup yang baru, hidup baru. Semuanya katakan kau tobat, kau berubah ratapku jadi tarian. Kau hapus masa laluku, hidupku jadi lebih dari pemenang. Sekarang ku bernyanyi, ku berikan hidup bagimu, bagi kemuliaan. Sorak kau berikan bagiku. Hidupku takkan sama lagi, ku jadi lebih dari pemenang. Everybody dance for God. Sekarang ku bersuka, sekarang ku bernyanyi. Ku berikan hidupku bagimu, bagi kemuliaan-Mu. Sorak kemenangan kau berikan bagiku. Hidupku takkan sama lagi, ku jadi apa? Lebih dari pemenang. Bersuka, sekarang ku bernyanyi. Ku berikan hidup bagimu, bagi kemuliaan-Mu. Sorak kemenangan
Come on. Layaklah kau Tuhan disanjung dan dipuji. Kebesaran